Girls have the tendency of crying after they wrong you or cheated on you, so you won't break up. As a guy, if girl dey do that one, na 'cause she see you as fool wey dey move by woman fake tears, manipulation. Women are always in to use nice guys. Na why she no gree date, but she go wan make una be friends, 'cause that money she go still wan chop. Dey disrespect men wey dey nice and respect ones wey dey strict, one wey no dey allow woman control am 'cause of love. You wear Richard Mille, I wear G-Shock, so far na the same time dem dey read. Josie Blaze no send. I ride keke, you came with a Benz, so far na me and you arrive, wetin wan make me vex? Who dey carry life like competition go always dey depressed. No matter what you have, you won't be happy if you are not content. If you check, na mostly child or woman dem dey traffic, whether na for sex or for their organs. Even with your gun, e dey hard to hold group of men captive without a fight. Na why traffickers no dey foolish enough to traffic man. Boy and girl no fit dey together for long without catching feelings. Your girlfriend and her bestie dey knack. If different genders spend quality time, dem go fall in love. You no fit avoid. God know why na woman him create for Adam. Josie Blaze, drop.